Ag-Apit. Kung anong itinanim, siyang aanihin. Usapang nagtuturo ng tamang prinsipyo sa pagpapamilya at tamang pamumuhay. Agmula, Ag-Apit. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Hello! Bong Lagmay, Tidak tumatlang programa Agmula, Ag-Apit. Kumusta titong Lagmay sa kada kayo kakabsat nga kankanawin nga dingdingag iti dahito nga stasyon iti radyo 1143 DZMR kat laglagi pun tayo kakabsat nga dahito nga istasyon iti radyo kat non-commercial kat masarakan dahito nga stasyon iti radyo dito ay Sapton Village, Divisoria, Santiago City. Kat ragragsakan mi nga kankanayon iti mangidanon kada kayo kadagiti suggestion, sursuro adal ken kaaduan na dagito nga ket amok nga makatulong kada tayo iti personal nga panagbiag tayo ken kadagiti nga inaldaw-aldaw nga panagbiag tayo whether you are in the office at daka dita taltalon at daka dita palengke sa dinuman taen mo wenno si kaket at may saka nga government official dagito nga dagiti suggestions and ideas nga agtaod met lang kadagiti sasaw ti Apo wen ngamiti dayto nga gundaway kahit kung agdiretso tayo kakabsat baka kurang ngamin ti oras tayo kahit kung adalan basit daytoy isursuro ti lifewayresearch.com kahit may panggap daytoy dayjay lifestyle iti may nga Kristiyano, your life as a Christian, may nga disciple niya po. Amo yung nga kakabsat iti health iti may nga individual wenno may nga disciple wenno may nga Kristiyano kat maibase daytoy talaga iti lifestyle. Dayjay kababalin na nga inaldaw-aldaw saan lang nga kababalin inton adda iti simbaan inton no Domingo. Kat day taman iti kahit kung kitaan tayo, kumusta iti kababalin mo wenno spiritual status, wenno datay lifestyle mo, dayjay spiritual health mo kakabsat. Kumusta ka? Adda ka diti disease, adda ka diti sakit mo nga agdama gapu kadagiti paspasamak kadagiti aglalaw mabalin nga ije uneg ti church ta spiritual health baka addamet iti disease nga you are suffering right now. Daytaman iti kahit kung nga pagsasaritaan tayo kalpasan na nga mangeg tayo daytoy nga kanta kabsat makigiddan tayo nga mga idaydayo kini Apo kalpasan na kat subyanan tayo daytoy nga adal kakabsat the spiritual health of a person of a disciple or a Christian. Dinggan tayo man daytoy nga kanta. Sasayawan kita sa
Sana po ay matatagpuan tayong tapat magpakailan pa man, hindi lang ho dahil sa may kailangan tayo at saka lang tayo nagiging tapat. Ano po? Sapay ko matakan kanayon tayo nga natalgid, mapagtalkan. Alawan kakabsat, no kalukulukat mo lang ti radyom, dahito ti 1143 DZMR, dahito ti programa tayo ti Agmula Ag-Apit. Kat dahito ti gayam yung Bong Lagmay ti pagsasaritaan tayo ti dahito yung gundawi kat datay salon at iti may nga Kristiyano, kalusugan ko na ti Tagalog, iti may nga Kristiyano. Ulitak tayo na ibagak itay nga iti salon at iti may nga Kristiyano kat agbasar ijay lifestyle. Datay kumainaldaw-aldaw nga panagbiag iti may nga Kristiyano. At dahi nabuyak kakabsat nga may nga doktor dahito ni Dr. John Scharfenberg. Dahito kat 100 years old. Kit napigsape lang. Kunana, nga kadagiti pagadalan iti medisina, awan nga minti subject dang healthy lifestyle. So dahito ti pagkurkurangan ko na, kunana, dahito nga doktor 100 years old ni Dr. John. Kat kunana dagito kano pharmaceutical company, kat iso dahito iti itidan no focus iti panangagas dagiti doktor ken dagiti agad-adal kadagiti saksakit da. Ket kunana dagiti yung agagas ket synthetic da. Ngamhantay met nga kwa dayto nga programa tayo awan ti santay nga kontra kadagiti nga hospital wenno dagiti doktor. Ngem kahit kulang nga dakamaten ti kunana ni Dr. John nagsipot ti pagtutungtungan ti may panggap nga rod met ti spiritual health. Kat nakafocus da ko na iti panang diagnose mo panang treat da kadagiti pasyente da. Kat mangted da kadagiti nga ag-agas kat dagitoy kat synthetic. Iso nga nagadun kuna na ti ospital nga naipatakder adumatin ti pasyente kat sanda unay nga mapanpansinin kuna na daytoy natural medicine. No daddo makakapsat dagiti nga sakit nga rod nga adda kadagiti bagbagi tayo no nyaman si kang agdengdengag ita at dayti kay saksakitem agsipod ta dagitay makmakan. At damat datay mauawagan nga hereditary ket kadawyanan na maalatay nga talaga dagiti saksakit disease nga adda kada tayo ita gapo kadagitay kankanin tayo na dumaduman nga klase ket di may itid nga rod nga agas kunana ni Dr. John ket dagitay synthetic. Now, ladies and gentlemen, kahit kumot nga I am thinking of the parallelism on our spiritual health. Kasano tayo kadi nga mamintinar mati kasasaad tayo wenno datay na espirituan nga panagbiag tayo, datay salon at tayo akas may nga Kristiyano nga sumursurot nga talaga kini Apo Jesus. Ken mapan kadagita churches anya iti kankanen iti wenno ipakpakan kada kayo dagiti leaders wenno pastors. Adda iti may nga adal kakabsat ijay America through the National Center for Biotechnology Information. Awag da dito the concept of spiritual health. At dadag ito nga component of spiritual health. Umuna, iso dito mauawagan nga human connection with God. Dito nga iti inadalda nga iti may sa gayam nga kasasaad when no salunat iti may sa nga tao spiritually kat gapod da jay connection na iti Apo, connection na iti Dios. May kadwa is the human connection with Himself. Kita antay tuman madamdama da ito. May kaalo iso dati human connection with others. And then human connection may kapat with the nature tada ito yung ruti inadala. Kuna na dito'y basis tayo kakabsat, naggapo mo ilang rod dito'y ijay lifestyle.com. Okay? Kuna na dito'y human connection with God. The connection with God is characterized by knowing God, feeling affection and love towards God, laying one's hope on God. Kuna na dito'y nagadal. Being thankful for divine blessing and prayer. Iso nga, daytoy connection kiniapo. Mabalin nga Kristiyano damad dagitoy nga nagadal wenno nangaramid daytoy nga research.
Dagito yung specification were reflected in one of the participants kunada nga perception of God as follows. The first and the most important indicator of spiritual health is obeying God's command. Now, daytoy ngay kabsat kas langay akas ibang ibingbingay ko kada kayo at dan datay diagnosis mo as as an individual follower of Jesus Christ ken no si kamat ket leader iti maysa nga church kabsat, this may be a diagnosis anya nga talaga tinagkurangan tayo kunana daytoy basbasaag. The first and the most important indicator of spiritual health is obeying God's command. Kabsat, naglawag dagito nga nagadal day tamot ti ibagbagada nga tapnon mamintinarmat na just jay parallelism of your spiritual health and your physical health. Masapol talaga iti panang tungpal tayo iti bilbili ni Apo. Kasano mat daday human connection with others or human connection with himself, I should say. Dayto nga connection, dayto nga ti source of mauawagan nga self-esteem. At damot na timawagan nga reasoning and thinking. Calmness. Wenno responsibility of oneself. At dan iti satisfaction mo no anya ti addaking ka sa anin nga mangtartarigagay pa nga aramiden ti amin nga kabailam tapno magunod mo lang ti may nga banag. May sapay nga kunana dati basbasaan tayo ket vitality, empowerment, at the tinamnama, at the sense of purpose, and then self-worth or self-awareness. Iso nga, makita nga talaga, Jake, connection mo iti bagim, as we obey God, kapsat, at nga talaga ito'y responsibility of oneself. At dan king ka, Jay, kap na kamon, no at nga talaga ti panagtungpal mo kini Apo, akas sa gudayan iti sa una po, nga kadagiti agtulnog, ay kataan nga narigat nga kitaan ti Apo, kat matmatan ti Apo, dagiti agtungtungpal. Anyamat iti kunan iti human connection with others. Dahito nga connection with others could be passively affect an individual's behavior. Kat dayto resulta na daytoy at dakumangay dayto maawagan nga acceptance of social responsibility. At dangay ti respeto kadagiti karbengan wenno rights of others. At dayto maawagan nga honesty, at dati compassion, at dati generosity, at dati maawagan nga optimism, empathy, wenno benevolence, helping others unconditionally. Awan kuman dati tinulungan ka itaangam kastoy tumat ti karamidem kanyak. At dangay dati maawagan nga panagpakumbaba, humility, and importante datoy lack of jealousy and grudge. Hantay ko mga agmulmula ti sakit tinakam. Nga daytoy met nga component of our spiritual life, your connection with God, connection to yourself or himself, and connection with others. Anyamat ti pakainaigan na rod dati maawagan nga a human connection with the nature. Kita antay daytoy kakabsat. Dayto nga instances included the recognizing one's duties dealing with the nature. Amutay dayto kakabsat nga saan tayo kumalatamat. Example ko lang dayto yan. Awan mo dayto intibas-basaan tayo. No, han ka nga dagdagos lang nga agi basura met. Nga agi basura ka kadagiti plastic kadagita basuram. Ayakat puuram, you know. Han lang mga dayto may sapay dayto panangikabil tayo kadagitay chemicals kadagiti mulmulo tayo ngarod santay magarod nga malapudan daytan, acknowledging the importance of the interest of nature and showing respect to it. Amutay daytan kakabsat nga agsagsagaba tayo kadagiti nga panahon nagsipod kadagiti may produce kadagiti ay rumwar kadagiti makmakina tayo kadagiti luglugan tayo
ken na duma-duma pay nga rason nga pumudutan iti lubong ket daytoyan dayjay problema tayo ita kasla ita nagatidog ti pudot nagpudot ita nga panawen daytoy ti kapudutanen ket kun kunada nga umatidog kan pay daytoy aging gana into no Disyembre ket saan ko mga kasta. So now I'm looking at the definition and the component of the spiritual health kakabsat adda nga talaga ti umuna connection with God, connection to yourself at dan daytang self-esteem and a sense of purpose ijay biyag. Adda kunak itay adda ti purpose tayo, adda ti sense of purpose. Gaputa adda ti pa nagtungpal tayo ijay panggap purposes ni Apo kadagiti biyag tayo. So nga importante nga rod nga mamintinar nga talaga di relationship tayo kini Apo as a basis of this component nga mamintinar tayo matdata nga spiritual condition, health iti spiritual tayo no adda dayta mamintinar matda physical health and they are parallel. Grow tayo when no lumakay, bumakit, when no, we will grow as an individual, especially as a follower of Jesus Christ. Iso nga dagiti nga component, maadal tayo nga, ti source na daytoy kat amo tayo nga babaan matlaang ijay adal nga umununa nga isursuro ti Apo, babaan kadagiti isursuro da dita church where you are. Dito'y mat istasyon tayo ti radyo, kasto'y mat ti isursuro tayo. Kakabsat, tapnulaang mamintinar tayo, anyaman nga sekta, ken relihiyon, ken pamati, anyaman nga agdengdengeg ka nga adda iti 1143 DZMR. Awan ti dakdakamatin tayo dito'y nga may panggap iti relihiyon ko, wenno iti relihiyon datay manager dito nga station. You see, now we focus much on how can we help you maintain your spiritual status nga rumangrang ay kumakat la nasalsalon at kat sumalsalon at pay akas tiing kay panagdengdengeg. Kat importante nga ron na ito opat. Ti Apo, iti bagi, kan kadagiti daddo mga tao, kan uray mat ati aglawlaw. Iso nga, now, kahit kung akitaan tayo dito kakabsat, no apay nga, dagiti churches adun ure pay individual ka nga addan dagiti na duma nga sakit wenno problem or spiritual disease iti maysa nga iglesia. Ket no daduma da kami nga leaders iti church nagkamali kami ti diagnosis. Isu nga no nagkamali kami ti diagnosis datayen agas nga ipaay mai-address ko mawuno maited kamalimutan. Iso nga adda dagitoy churches tayo dito sa Pilipinas nga very alarming agsipud ta anya daytoy nga alarming adu iti miyembro adu iti church attender kakabsat and they are even growing ngem addamet iti mauawagan nga discipleship disease. Ket siya kakabsat ti ayan ko nga church daytoy Cornerstone akas ibingbingay ko daytoy as adalek daytoy adda iti disease nga agdama nga sagsagubanitan mi agsipud ta daytoy ngay mapilpili dagitay mensahe nga maipakan ngunno maited agsipud ta an nadan ta baka masiitan dagiti tattao ket entun handa nga kaya nga kanen wenno masiitanda wenno masaktanda. Now kitaan tayo man daytoy nga symptoms, these are the symptoms. Okay, kaya't kung nga kitaan tayo ito, tangamin, nagpartak ti oras tayo, da kayong agdengdengeg, mabalin nga ag-comment kayo dito Facebook, no anyamat, dagiday simptomas iti church where you are, agtitinulong tayo man nga mang diagnose, kat kasano tayo mat nga ikanto, iti agas, da ito'y kakabsat. Anyamat ti treatment nga aramidin tayo. Kakabsat, iti treatment kat saan nga nalaka, no di kat narigat, ken nasakit. Siyak nga mangibingbingay kada kayo kakabsat iti daytoy nga agsapa si sasagana ak nga masaktan gapu ijay treatment.
ket no masapul nga siyak gayam ti agbalbaliw no siyak ti masapul nga isuro ken masurwan ay aramidek aday tatasak gayam ti adda problema na tapnon datay pailang o the early stage ket maagasanen ket datay kuma panagtrabaho ti Espiritu Santo nga panangagas ka daytoy ken dagiti daduma nga matmatayen nga tattao maala ida ket maisalba ida ket agbiag da pay ti na espirituan no pay addan ti maibagba mamangmangagtay daytoy ngano awangking kani Apo Jesus ijay mismo nga biag you are spiritually dead ngem addamot nga rod ti mawawagan nga panagungar babaan kin ni Kristo Jesus ken baban ti Espiritu Santo nga mabalin nga agbiag tayo inton pinalubusan tayo nga isu kuma iti mangted iti biag isu dayta nga masapul tayo ti maborn again ngem sangpay lang nga dayta dakdakamaten tayo daytoyen. Now, anya dagitoy nga symptoms kakabsat nga observation ko daytoyen iti church nga ayan ko mismo. Dagiti tattao umakarda ti sabali nga church. They leave the church. Dayta may nga symptoms nga masapul nga i-address ko mat. You may probably a pastor who's listening right now. The attendance is dropping. Anya nga gapo, adda nga talaga ti problema. Kat most importantly, iso daytoy day ngay symptoms day lack of seriousness among our people about what it really means to become a follower of Jesus Christ. Sanda nga naawatan, anya ter aramidon dalang. At dapay nga rod dagitay nabaybayagan nga Kristiyano, they don't even understand giving and tithing. Okay, I don't wanna argue with that, kadagiti kakapsat nga dati church na. But amo tayo nga ni Apo ket very generous. Even probably you are going beyond the tithing. Ngem adu dagitay imot nga nabaybayagan nga Kristiyano, nagdadakkel ti kitkitaan da, but they are not obedient in the processes of becoming a disciple. Inangarod. Now, in according to the Lifeway research, na isuma dayto ti pangalalante nga dayto tanja nga ay diagnose ti bukbukod ko kakabsat, I want to ask someone else to diagnose me. In order to treat this disease, kunana dahito love research, we have sought to develop ministry strategies that requires less of people, not more, strategies that focus on keeping disciples in the church rather than growing disciples in the church. And that view the pastors more as marketer than a minister. Dahito nga diagnosis kakapsat, iti sakit iti church, usually, we just want to stop the bleeding. Agsardeng lang ko mga talaga dayta. And daytangay ti aramidik no kwa. Just to stop the bleeding, so we have lowered the bar and have settled for lowest common denominator discipleship. Iso nga dagiti tattao no ibagam nga inkaman mang disciple awan ti ammo na dayta ta basol mi gayam. Anya dayto nga disease iti church ket hangga gaputan na unegan iti isursuro no di ket ampaw nga talaga kapsat shallow. Isu nga dagiti tattao they leave the church or because of lack of discipleship, decreasing attendance, symptoms daytoy apaya. It's not because we are too deep but because but the teachings of the church are shallow. I am rebuked kakabsat. At dapat 3 minutes tayo ket ituloy tayo daytoy. Iso nga according to the article nga pagtutungtungan tayo, people are living not because we have given them too much, but because we have given them far too little. And they're leaving the church because we have not given them anything, a reason for them to stay. Kakabsat. Now, anya tiyag agasan tayo, dato'y symptoms of wrong diagnosis, wrong disease. Anya nga yung garod, deep discipleship is about isusuday yung nga solution nga masapul nga talaga nga aramidin. A deep discipleship is about giving people more Bible, not less. More theology, not less. More spiritual discipline, not less. More gospel, not less. More Christ, not less.
Why? People are leaving church now because we have asked too much of them, but because we have not asked enough of them. Awanan ngamin jay ate ngay kanayon lang nga maay dagito nga Kristiyano. We are giving people a shallow and a generic spirituality when we need to give them distinctive Christianity. We have tried to treat our discipleship disease by appealing to the lowest common denominator, overemphasizing discipleship and taking the edge of what it means to follow Christ. Napukaw kapsat. Now, ituloy tayo dito ito no maminsan nga Sabado. Kaya't kung kitaan tayo, nga the simplicity iti panang diagnose when no agas na dito kakapsat is our intimacy with God. And then more of the Bible, more of theology, and more of discipline, spiritual discipline. Isang nga ti church agro. Hang ka nga ag problema no nagbasit lang ti membrom, but your people have grown a lot agsipud ta amuda ni Apo Isus. Kabsat, agkita tayo ito naman sa nga Sabado, kit ni Apo timang bendisyon king kalaglagi po, dahito yung adal, kahit maipanggap iti na espirituan nga kasasaad ken salunat. Ket no si kadayta itan ti gundaway nga balin nga i-analyze tayo, i-diagnose tayo daytoy gayam iti sakit ko. Kapsat agyaman akting kay panagdingag. Kita tayo naman sa nga Sabado ket daytoy ti gayam yung Bong Lagmay, ti daytoy matlang nga programa ti Agmula Ag-Apit, ti Agmula Ag-Apit. God bless you. Bye bye.